talifusö, mifa'ema göi wangowai khö ndra talifusöda ba numero 08112520962. Ba mendrua manö göi khöra talifusöda samondrondrongo ita ba siaran langsung, ma'owai manö ita fefu, ya'ahowu. Ena'ö sehat-sehat manö fefu ita ba zi ma'ökhö andre. Nah, tatu manö tabe ginötö khö ndra banuada. So telefonia ita. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu, Kak. Ya'ahowu, talifusöda, hezo moroi da'a? Ina Wirna moroi ba Hiligodu. Ina Wirna moroi ba Hiligodu. Lau bale Ina Wirna. Haiwa ba da'a ba talifusöda? Imamane ba Dolo Zatua wö, Kak. Ula mami zolo tuedele gi'o. Ya, ya. Eluahania da'ö, na so niha samini-mini ya'ia, lö imane ba lö lailai lado sa, padahal oroma-roma ia mai. Lau. Ula si da'ö geluahania wö. Lau, bale ta'andrö saohagölö. Hewisa kabar ma'ua ba, Kak? Sehat luar biasa. Ah, ba, u'andrö saohagölö wa me no fezawa telepongu. Lau. Ba so ndra wa'awöda. Ira Bapa Pendeta ba Taman Doa, ba Gani ba Wadoro, Ina Cindy ba Nias Bara. Ba Gasorlin ba Nono Waewo. Lau. Ba so Sani ba Zomölö-mölö göi fama Gaidra. Jadi, ba so gada Ina Gifan ba Ulugawo. Lau. Ira gada Ama Pardan ba gada Ama Nofi ba Uruna. Dula bisa ira ba Bawa Dewa. Ya, iya, ta wa manö ha seha manö ira ba Bawa Dewa ada talifusö. Moteu ba da'a we. Si manö ba da'a na ba ka moteu. Lau, ada talifusö. Tola ada lagu mena'o. Ah, hadia lagu-lagunia da zedena dödömu e. Moteu ina. Moteu ina, tafakhai manö ya'ia ba Bawa Dewa andre ba. Ya, tafakhai manö ya ba Bawa Dewa andre fondröra dödöda. Lau, moteu ina. Ah, no aka ya'ahowu. Lau bale, saohagölö e. Saohagölö. Iya, lau tamane da tabe na segina. Iya, lau tamane da tabe na segina tekö ndra talifusöda, talifusöda andre ya gerege zinunö mege, iwa ba da'a, sinunö si isomasi ia, iwa moteu ina, moteu ina, börö moteu göi ba da'a talifusö, tatu manö, telah isa khöra talifusöda, ba Nias Selatan da'a na göi e, ba Nias Utara, esa ita moteu ma lö'ö. So ba da'a dalifusöda Fadoro Zega göi, hewisa manö duriada Fadoro Zega. Ya'ahowu manö Tendraha göi Senigulö, ya'ahowu Senigulö, Juli, Sulung, so göi tanpa kata ya'ahowu ka, hewisa kabar, ufa'ema wangowaigu khö ndra mama si so ba Gunung Sitoli Utara, Desa Afia. Lau bale naki saohagölö e. Manö fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatu manö, tabe manö segina tekö ndra talifusöda, sedöna fao ba acara Hadia Duria andre talifusö, si manö si no taŵa'ö mege, mi'olifu ba wamaehagö, ya'ia si sambua gamaedola talifusöda e. Tafaehagö si sambua gamaedola. Nah, iada'a tatema telepon. Halo, ya'ahowu. Ya, halo, ya'ahowu Kak Yosi. Ya'ahowu talifusöda, hezo moroi da'a? Kak Misti da'a moroi ba Mo'awö. Lau, Misti moroi ba Mo'awö. Hewisa ita sehat ba? Sehat le Kak, tapi moteu ba da'a wi. Lau, bale fagölö manö moteu göi ba da'a talifusöda. Gamaedola kalö. Ya, iya, haiwa nakhi gamaedolania. Ya, bisa ba ma'ila ya, Andreas no tolo-tolo manö. Hulö la'ewa nidanö ifuli falö-halö. Ya, ya. Ba geluahania, he fa'udu si fatalifusö, ba talifusö narö. Ya, ya. Hulö da'a ba geluahania kae. Lau bale ta'andrö saohagölö. Tola ufa'ema wangowaigu ba. Tola hana wa tebai andrö talifusö. Kaka Yosi ba le saohagölö me no fazawa telefogu. Saohagölö da talifusö, saohagölö. Ba khö ndra mama, ba khö ndra Bapa Talu, Bapa Sasi, ba wamane ba zi talu laluo andre, ena'ö mi'olifu ami wemanga. Lau. Ba khö kaka Ina Wirna mege no, Ina Wirna kan mege no. Ya, iya. Ah, salam kenal manö kaka Ina Wirna e. Tola ufa'andrö zinunö ba ka. Hadia zinunönia da zomasi'ö talifusö? Fondrege wa'afökhö ina. Fondrege wa'afökhö he ina. Iya. Lau. Lö gawa kae, ya'ahowu. Lau bale saohagölö e. Lau. Iya, tatohugö ba wanema'ö huhuo ndra talifusöda, so göi William Lawölö ba da'e iŵa'ö. Ya'ahowu Kak Yosi, fa'ema wangowaigu ba khö ndra talifusö si so ba Hili Sebua, lö uzara-zara wangowai ya'ira. Lau bale saohagölö Moms Jesslyn, Vita Kris Harefa. Ya'ahowu kaka, ufa'ema wangowaigu khö ndra bapagu ba Idanö Gawo, lau bale saohagölö e. Windra Zebua göi ya'ahowu, Boru Gulö, ya'ahowu Boru Gulö. So göi Syaro, ya'ahowu Kak Yosi, ya'ahowu Denis Giawa, ya'ahowu manö. Sanö göi Windra Zebua mege no e, Boru Gulö. Meni Hura, ya'ahowu. Yeni Waruwu göi, hewisa duriada talifusönda, na sehat-sehat manö ita ba zi talolo ba zi ma'ökhö andrö. Bani Rambe göi, ya'ahowu kaka, ndra'aga moroi ba Medan. Ya'ahowu ndra talifusöda si so ba Medan. Nofi Nduru göi, ya'ahowu. Lau tatema telepon, halo, ya'ahowu. Ya'ahowu, Kak. Ya'ahowu talifusöda, heza moroi da? Moroi khö Gejeni, Kak, ba? Gejeni Lase. Lau ba nakhi, haiŵa'ö khigu? Amaedola kalö. Sindruhu da'ö. Imane hulö la'asio nigola lö falewalewa asio. Lau. Lö zi mane na taŵa'ö, na tategu me na, na taŵa'ö zi sökhi me na ba, na ba ndraono kama na khö nawöda ba lö hadia halö-halö. Hulö zi mane da'e geluahania. Lau bale ta'andrö saohagölö. Tola tafa'ema wangowaida ba ka. Hana wa tebai tola ha'ö khö sia andrö. Khöra kaka Ina Werna mege no bale khöra mama Ina Werna. Lau. Khöra Domos, khöra kaka Serli. Lau. Khöra Bapa Ama Geres ba Otu, khöra Bapa Polres ba Tamado'a. Lau. Tera-tera dalifusöda Heri, sa'ae bale Heri, ada madonya reba. Erik ba. Ona madogea. Lau. Oke, bale ka ba, hadia gede wo kai. Börö moteu ba da'awu. La fagölö manö nakhi ba dapö moteu. Tola ta'andrö lagu ba ka. Ada lagunia da nakhi? Fa'omasi sahöwö manö mena wo kai ai. Fa'omasi sahöwö. No ka ya'ahowu. Lau bale saohagölö khigu, ya'ahowu. Saohagölö, ya'ahowu. Me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, ni'andrö dalifusöda andre geo mege fa'omasi sahöwö. Lau tamane da tabe nasa ginötö khö ndra talifusöda, sedöna fao nasa ba acara Hadia Duria khöda ba zi talolo ba zi ma'ökhö iada'a na. So göi ba da'a dalifusöda Bani Rambe, ayo ba da'a Bani Rambe andre. Ya'ahowu kaka, ndra'aga moroi ba Medan, lau bale Bani Nofi Nduru göi mege. Ya'ahowu manö Nofi Nduru. Iya, so Syaro, ya'ahowu Kak Yosi, salam. Moroi khöma ba SMP Negeri 3 Bawolato. Ya'ahowu, Saro. Orana göi ya'ahowu kaka Orana. Si tete nasa talifusöda Barnaba Lawölö, Barnabas Lawölö, ya'ahowu manö Barnabas. Ena'ö sehat manö ita ba zi talolo ba zi ma'ökhö iada'a na e, Feni Nduru, itete nasa, haniha döi nawöda andre baru da'a. Kakak Yosi, ini istri teman saya yang sedang di NTT juga sedang anak pertama saya. Oh, didoakan. Lau bale. Amin, kita doakan ya supaya baik-baik aja. Aris Zebua göi ya'ahowu Erik. Ya'ahowu Erik, Teropong göi ya'ahowu ka. Salam moroi ba Kecamatan Ulunoyo Nias Selatan. Saohagölö, so nasa dalifusöda Lima Zai, ya'ahowu dalifusöda Lima Zai. Me no fao ba acara ni'omasi'öda andre Yeni Waruwu. Ya'ahowu ka, ya'ahowu, biasanya siaran malam. Iya, iada'a te mo ta'ohe ba zi taluluo e. Acara Hadia Duria andre Sasni Shop. Ya'ahowu Kak Yosi, semangat, hadia no manga? Lau talifusö, sambalö manga ita dania e. Ena'ö böi masuk angin ita. Lau tatema telepon, halo, ya'ahowu. Ya'ahowu mbanuada fefu. Ya'ahowu mbanuada fefu le. Heisa sehat ita ba? Sehat, Kak Yosi, sehat. Sehat, ta'andrö saohagölö. Hana awena tohare da, Pak Pendeta? Awena so ginötö, Ibu. Awena so ginötö. Lau bale Pak Pendeta, ta'andrö saohagölö. Ndra'ugö ba deu ba RRI pe yaŵa. Ae. To'ölö manö, Pak Pendeta. Tenga ba zatö ba newali so ita. Lau, lau, lau. Te bertambah dingin ndra'ugö ba RRI ba deu. Lö, lö. To'ölö manö. To'ölö manö. Oke lah. Semangat manö ita, Pak Pendeta. Lau, ya, ta'andrö saohagölö ndra awöda no mege no ato za no meme amaedola khö. Ya, iya, Pak Pendeta. Tapi amaedola lö. Ya, iya, haiwa'ö. Imane, böi ofetu, böi ana. Eluaha, mu'adoko-doko gamaedolagu da'ö wö, Kak Yosi. Lau? Artinya, böi göi ofetu, ba böi ana. Eluahania da'ö ne. Lau? Na moli ita ba niha, atau tabe nasihat, böi tabe zafökhö, ba böi tabe zombuyu. Ya, iya. Artinya, totaluara zabe'e zombuyu, ba da'ö tafalua khönia. Ya, iya. Ofetu lö ana, artinya, böi abölö-bölö sibai tafadanö wehededa khönia na nasehati niha. Ba böi göi ta'ombuyu-buyu'ö ita, da'ö geluahania. Ya, iya. Sebagainya, ena si möi ba dödönia manö, artinya, hadia kesalahannya, ba taculi kesalahannya da'ö. Ya, iya. Ena'ö na tabe nasehat ba niha, he ba nawöda ba dalifusö. Ena'ö böi tobali ita batu sandungan ba wangera-ngerania. Ya, iya. Tera-tera ba wanombakha taroma li ba jemaat. Artinya, böi abölö siai tafada-fadakö ba jemaat, börö kada jemaat, alio tersinggung. Ya, iya, ho. Ya, jadi, lafote ia ba gamaedola siapa lamane, nifemanga-manga mao. Ya, ya. Lahenge-henge manö zingania, ahori manö sa dania. Ya, uli zi mane da'ö geluahania gamaedolagu lö ofetu. Ba böi ofetu, ba böi ana. Lau. Uli zi mane geluahania ba Kak Yosi. Lau bale saohagölö. Mu'adoko-doko sibai. Ba tola ufa'ese wanowai. Hana ba tebai, ha khö sia andrö. Si oföna ua bale khö Kaka Yosi si yaŵa ba RRI penyiar yang paling cantik. Amin. Saohagölö. Eda ketera-tera manö ba keluarga Kaka Yosi. Amin. Owai da'ö. Ba fefu penyiar ba RRI ba owai manö moroi ba nahia ama andre ba zi ma'ökhö andre. Lau. La ba ira talifusöda no mege andre lö u'ila haniha döira fefu wöi. Ya, tapi na ucara-cara döira te lö ahori teke böi si fapagi sore da'a. Lö, lö awai da'ö. Lö, lö. Ba mane wöi, tarahugö tau sambua. Ya, iya, fao dödögu da'ö. Ma'owai fefu ndra talifusöma, he i'otarai Nias Selatan, Nias Barat. Iya. Dan Utara, dan ba Nias Tengah, ba tera-tera ba kota Gunungsitoli andre. Lau. Ba ira talifusöma si no mame'e-me'e surania ba siaran langsung atau ba WhatsApp. Amamane ma'owai ami ba döi Zo'aya Yesu Keriso, Tuhan memberkati kita semua. Amin. Lebih-lebih juga penyiar hari ini, semoga panjang umur. Amin, amin, amin. Saohagölö la, Kak. Lau, saohagölö. Ya'ahowu, Pak Pendeta, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, itohugö so Fenigea Lawölö nasa, ya'ahowu kaka, u'owai manö ndra talifusögu fefu si so ba Danö Niha, ena'ö sehat-sehat manö ira fefu. Lau bale Erik ge, ya'ahowu kaka, ya'ahowu Erik ge, saohagölö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Winda Zebua göi, Boleh Kak Yosi bergabung lau, bale na ba tebai bergabung. Bang halawa göi, ya'ahowu manö talifusöda e, ya'ahowu L3, selamat siang Kak Yosi, böi olifu manga, lau bale saohagölö L3, Syaro göi, tolong putar khöda lagu fa'omasi si no tabörögö, saohagölö talifusöda e. Me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nia göi daer. Ini RRI Medan, Kak. RRI Gunung Sitoli da talifusöda. Tenga ba Medan da e. So göi Mami Zega mege no, haiwa ya'ahowu Kak, moroi ba Zatim Kampung Lölö Zasaigidö, lau saohagölö e, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Tatohugö ba nima telepon. Halo, ya'ahowu. Oh, ya'ahowu. Ya'ahowu talifusöda e, so moroi da? Moroi ba Kecamatan Semabao, moroi ba Nias Selatan da. Lau, haniha takaoni? Ama Pras da. Ama Ama Pras Salawa. Ama Pras Salawa, amadogu daile. Iya, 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 iya. Elau ba ga haiwa moroi Seraya ba daga amaedola da. Amaedola manö si no tolu manö ba da kau si. Lau. Ini baka-baka. Haiwa. Imane si so ba börö, ba lö ba hoku. Ya, ya. Si lö ba börö, so ba hoku. Ya, ya. Hadia da'ö wa uŵa'ö si lö ba börö so ba hoku, ba si so ba börö ba lö ba hoku, hadia dinatö itaria manö ia da'a, nifotöi eluahania da'ö, ya'ia wa, si mane na lahalö-halö datada moroi ba desa. Tapi no ahori so mege lafasilitasi ita, lamane ba mi kala sensu ami, la sensu ami, si mane da'e ia. Ya, ya. Tapi ofeta dania, kemudiannya dania na lamane ia so bantua. So ba börö no mege ne, ba lö ya'ia ba hoku. Ba si lö ba börö no mege, ba da'ö si sotöi dania, ba ha da'ö si sotöi. Da'ö geluahania laku andrö wa imane si so ba börö lö ba hoku, si lö ba börö so ba hoku. Ya, ya. Da'ö niŵa'öda mena khö ndra amada si no möi ba pejabat, si mane ira amada camat atau bupati, wali kota atau gubernur, presiden. Tapi si no lafasilitasi atau ena'ö irugi manö data mojok tetap so döinia ba hadia ia bantuan si göna ya'ia. Böi lafama-fama ba manö döi niha fefu. Lau. Ana ato ira ba börö ba hatö nituyu ba gamocu. Lau. Da'ö niŵa'ögu mena ena'ö sukses manö ira ba wofasilitasi atau ba wodata niha banua masyarakat si nania si lö mampu. Da'ö wa zinania wa geluaha gamaedola kuate. Ba tola sa'ae ufa'ese banguaigu Kausi. Lau bale hana wa tebai ya andrö tola, hezo solu malö. Ba, si föna bale, saohagölö wa me no angkat telefonku wa, makhelogu. Saohagölö talifusö. Ai. Ba, tera-tera göi ua, lawöda mege no si no goföna ma'ema fangowai. Elo ahori udune-dune ira. Lau. Talifusö matua, talifusöda alawe, si so moroi you, si so moroi raya, ba Gatumbuka, ba Gaekhula, ya, ya. Ba zi fasui, ya'ita fefu, ba zi sambua tanö niha atau ba zi sambua dunia andre. Lau. Ba tera-tera manö göi gamaedola namada pendeta moroi ba Tamandoano mege, ena'ö sukses manö ia ba wama'ema taroma li Lowalangi, böi belo-belo ndra'ugö amagu fadita e, börö na sempat belo-belo ndra'ugö ba wama'ema taroma li Lowalangi, wö ba lö fabözi furi ba fabözi föna. Ya, ya. Tapi andrö tao manö khö namada pendeta, harus ba wama'ema taroma li Lowalangi andre, berarti harus fokus ndra'ugö, lurus. Ya, iya. Ya, tapi na fatiba wa ba dödö namada pendeta me no ifondrondrongo suaragu andre ba radio, ma ba hezo so ia ba siaran, ba wa de ba ibolo dödönia. Ya. Ba fefu-fefu manö ua ndra talifusöda ua, si lö nasa ua mama'ema fangowainia, ba ena'ö semoga sehat-sehat manö ba zi ma'ökhö andre. Lau bale, saohagölö, e? U'owai ita fefu Kausi, ya'ahowu. Ya'ahowu. Ya, tola u'andrö lagu. Hadia lagunia da'ö? Lagunia Fofo'usö. Fofo'usö. Ya. Lau, saohagölö. Saohagölö, ya'ahowu. Ya'ahowu. Me no fao ba acara ni'omasi'öda andre, Fofo'usö da'ö zinunö ni'andrö dalifusöda andre lah. Tamane tatohugö nasa wefada ba acara andre, so göi talenta nehe, ya'ahowu tantegu, ya'ahowu talenta nehe. Heisa duriada ba zi talu luo andre, na sehat-sehat manö. Kaka dua Gea göi, ya'ahowu kaka dua, Jerniwati, ya'ahowu manö moroi ba Tapsel. Na sianögi Dean, ya'ahowu kaka, ya'ahowu Dean, salam moroi ba Singapura. Lau ya'ahowu Dean, moroi ba Singapura. Christian Gea göi ya'ahowu. Ya'ahowu manö talifusöda. Si honor-honor göi ya'ahowu manö, si honor-honor. Dora Emon ya'ahowu mama, ya'ahowu nogu. Johan Lase göi heisa duriada, sehat talifusöda, ya'ahowu manö. Tatohugö wanema telepon ndra wanuada. Halo, ya'ahowu. Halo, ya'ahowu zi ma'ökhö, Kak. Ya'ahowu zi ma'ökhö le, talifusöda Gani da. Ya'ia, Kak. Sa moteu ba? Moteu, Kak. Lau, na si mane andre si sagörö tanö niha ya deu da'a. He teu, Kak, ba hele khö fagölö-gölö manö moguna. Lau, ba ta'andrö saohagölö. Hai wa'ö. Mene mandola zatua, Kak. 1000 nawö ba wa'igi, atau samösa nawö ba we'e. Lau. Eluahania da'ö na so ginötö wa'omuso dödö sa ba ya'e sa ita satu-satu uruju-ruju ita laba na so wa'abu dödö ba ya'ugö ba ya'o. Ae, na da'ö zi lö baga. Tapi ni lö baga sama na ba wa'abu dödö ba wa'omuso dödö ba fagölö-gölö manö. Ya, iya. La tola ufaema zambua wangowaigu ba. Ke kaka sana ke telepongu ya. Lau. Ba so ndra ono finöma ba Hili Badalu re Nagarini satu keluarga manö ira Gayorin. Ba so ndra Tante Rita, Tante Nori, Tante Sasi, Tante Sa'a. Lau. Satu keluarga manö Tante Haribale Mahemolu ya. Lau. Ba so ndra sibayagu göi ama Foni dohona motemi ira sibayagu ma dohona wina ya gawadoro ba ya. Sehat-sehat manö. So na wada no mege andrö ira kangka sagol ira ina Darawin. Si lö isöndra tödöda maka ba Mahemolu ta dane ira tada pakai nagi atau na wada sama si gabun ya. Lau, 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 lau. Apa lagu, Kak? Lau. Lagu menaka. Hadia lagu-lagunia da zomasi'ö talifusöda? Oh, tenga bawa lö khö zi so andre ka bawa deu, tapi ada lagunia wai Moteu Ina. Moteu Ina lau, so mege zi no mo'andrö. Saohagölö talifusöda, ya'ahowu. Sinunö ni'andrö talifusöda andre iŵa'ö mege Moteu Ina, börö inötö deu ba danö niha. Winda Zebua göi ya'ahowu ka. Ya'ahowu be'e nomor HP. Lau bale tabe dania, sabatatau. Jelita göi ya'ahowu manö talifusöda Jelita. Ya'ahowu Kapala Api, ya'ahowu kaka, u'owai ni'omasi'ögu Sadarmawati da, ma Sadarwati. Iya, ya'ahowu manö talifusöda, saohagölö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Tabe na segina tekönra talifusöda Sadarmawati taföna'ö, ya, lau bale sala mege da'ö talifusö lö. Lau tatema telepon, halo, ya'ahowu. Ya, halo, ya'ahowu, Kak Yosi. Ya'ahowu talifusöda, heisa duriada? Sudah sisökhi, tapi cuaca da ba dama lagi hujan. Lau fagölö manö talifusöda, moteu ba da moteu. Amaedola kalö. Lau he, haiwa'ö. Hufa-hufa mbulu ndru'u, hufa-hufa talimbo, ote sambua soso dania na asoso. Ya, iya. Geluahania kalö. Mege na tahalö ia ua ewa oya ia. Ya, iya. Ba tarino dania ba ote saduyu tö ia. Sindruhu. Hulö ga geluahania kae. Lau. Ba tola ufa'ema wangowaigu ba. Hana wa tebai talifusöda? Saohagölö ba lö me kaka me no ifazahu telefogu. Saohagölö talifusö, saohagölö. Ba khö ndra Bapak Pendeta ba Tamangdoa. Ba fefu si no bergabung zi, ena'ö tazara-zara ba lö ahori ba ofeta ubawa. Lau. Samuza-göi manö khöra wede. Ta'owai manö ira fefu zi no bergabung, si lö bergabung. Lau. U'owai manö ira ba zi malökhö andre. Lau. Tola u'andrö zinunö baka. Hadia zinunönia da'ö he? Ada mena ya ada bale. Memang aku cakap dah maina maifu bale ka. Maina, maina ba? Iya. Lau. Masih maina mena ba dehu andre. Na'e. Iya, Bu. Lau. Ula da ba kae, ya'ahowu e. Saohagölö e, ya'ahowu. Oke, ya'ahowu. Ya'ahowu manö talifusöda andre, talifusöda andre mena ga, hewisa mena na tafuta khöda, maina da'ö mena zomasi ia talifusöda e. Lau, so nasa mege ndra banuada ba da'ana, so göi Aha, ba da'a ya'ahowu, kaka ya'ahowu e. Tasia ka ya'ahowu, Tasia. Awet muda manö lau bale amin. Awet muda manö e. Tatu manö nasa ya'andrö talifusöda Mutiara da ya'ahowu ka, lagu Niha Hili da'ö ni'andrönia. Oktav göi ya'ahowu kaka, ufa'ema wangowaigu khö ni'omasi'ögu me nilaia. Lau bale Kapal Api, futa khöda lagu dania ka lau bale hadia lagunia da'ö Kapal Api. Sökhi ta'olifugö moroi ba Senada Trio ka lau. Hadia ni'olifugö da'a ba Senada, Tasia 20 tahun, me 20 fakhe si lalö wa talifusöda ba no ifondrondrongo radio andre ba furi zui itörö dödönia ba mondrondrongo radio ba ta'andrö saohagölö da talifusöda lö olifu ita ba RRI Gunung Sitoli. Marlina. Ya'ahowu manö e, talifusöda, Marlina, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatu manö tabe nasa ginötö khöra banuada, sedöna fao ba acara Hadia Duria khöda ba si talu ba zi ma'ökhö ia da'ana, Zega göi. Krisman Zebua, ya'ahowu, moroi ba Riau, Pekanbaru, hadia duria, Danö Niha, u'owai manö ira talifusö ba Danö Niha da'ö e. Fini Gus göi, halo, ya'ahowu Finis. Esa duriada Finis, lau li ya'ahowu ka Halawai, ya'o zi toröi ba Medan. Lau bale ta'andrö saohagölö da talifusöda e. Lau, tatema telepon, halo, ya'ahowu. Halo, ya'ahowu. Moroi khö Bapa Magres, moroi ba Lotu daka. Wah, talifusöda Magres. Ya, isa mote ba da'ö si yö ba ga? Ya, hujan deras ba daka. Lau, fagölö manö uraso tödögu e. Gamaedola ya, lö? Lau, haiwa ga Magres. Terundang ndra'o mege me iŵa'ö Bapa da'ö, nomor, ada da'ö nomor 4 fabaya ndra'odo andre mege ne sebelumnya ia Bapa Ula itu moroi mbanuania mege ya. Moro Siraya, ba? Lö ulada di nononia ya, maaf, ada terundang ndra'o ba gamaedolania, tapi andrö ina lawagi ba gamaedola andre, sambua mbanua, sambua mböwö, ba saran dan sambua ugu-ugu. Imane göi gamaedolagu ne börö me iŵa'ö mege na lö ba hogu iŵa'ö so ba mbörö. Ya, iya, ya, iya. Ba imane göi khögu, zaule-zaule gewanata. Famada'ö gasö habo, lö ba danö dania ba so yomo. Ya, iya. Ya, sekali tö uŵa'ö, zaule-zaule gewanata, famada'ö gasö habo, lö ba danö dania ba so yomo. Ya, iya. Geluahania da'ö nö, na memangnya mengendalikan ita ba gasö habo andre ua na ambö tertutupi gasö ofeta si yaŵa, ba böi tabusi dödöda, so ba ndru'u möi ita tahalö. Ba na lö hadia ba danö ba so yomo, ba na lö yomo ba so misa ba danö möi ita tahalö. Lau. Ba na amaedola zi sökhi terhadap si mane data ondraligö zi mane ba khöra pemerintah ma ba khöra i'otarai presiden sampai ke kepala desa. Ba böi ide-ide dödöda ba mbanua, ba desada, na lö hadia irugi ita sakali. Lau. Berarti sakali tö göi dania, mungkin bapa-bapa pemerintah ba na Danö Niha andre kan, ma i'otarai pusat morosa, mungkin malum ia desa-desa si tertinggal. Da'ö geluaha gamaedolagu andre ne, Na desama göi, tolonglah semua ada da'önö, pendengar RRI masih gabung-gabung ba RRI, ada ena'ö göi mendukung ita ba desa Lölöboli khöma. Lau. Wa ya'aga mabutuhkan mena'ö penyeberangan sungai, ma bagaikan jembatan. Tola mena'ö madöna-döna ena'ö penyampaian dana ba pemerintah Nias Utara mena'ö ne, ena'ö tola isampaikan ke atasan mena'ö ne, bahwa maperlukan mena'ö jembatan penyeberangan sungai tölu ngawua mena'ö. Lau. Ba ena'ö mendukung ita, ya'ita soalö ba RRI, ba he göi si bergabung, ba ena'ö tola mangandrö-ngandrö ita ena'ö terkabul gangandröwama göi ba Desa Lölöboli, Kecamatan Lotu, Nias Utara. Lau. Tapi lö ide-ide dödöma, na lö hadöi khöma barö da'a lö göna ndra'aga tahun anggaran, tahun 2026 da'a, tahun 2027 dania bale ba ena'ö göi göna ndra'aga. Ya, lau. Da'ö lawa'ö mege no ba gamaedola, zalue-zalue di Ranata, pemadaga sehabo, na lö yaha ba so mahemolu. Lau. Nah, tapi ulö zi mae da'ö geluahania Kak Yos ya. Lau. Tola ufagede do lö? Tola na wa tebai ya andrö le. Si mane soalö ba RRI wo bale. Ba saohagölö me no öfayaŵa telefongu. Lau, saohagölö. Ba da'ö na mege gamaedolania andre ulö terundang ndra'odo ya, ho zi ma'ökhö. Ba fefu ndra ade-ade da'ö nö, ba mendrua manö sa'ae, Serlin ngon ba nono Waebo ya. Lö aetu-aetu tödögu Serlin andre ya. Tapi kiri salam manö bale ya. Lau. Ada da'ö nö, ngowai ita fefu, he Gasaki so ba zi boga sa. Lau. Lau. Ada da'ö nö, fefu-fefu manö ita bale ba tola u'andrö lagu ya. Hadia na lagunia da'ö ba? Ba kabu sodoru andre Kak Yosi, ba yekoni danö andre itörö tödögu me motö mege menyeberang sungai susah. Sanaro kabu mena. Lau. Lau, saohagölö da'ö na terputar ne kae, ya, lau, sanaro kabu, lau, saohagölö. Tabe nasa ginötö khö ndra talifusöda sedöna fao ba acara Hadia Duria khöda ba zi talu ba zi ma'ökhö iada'e, so göi moroi ba SMP, haiwa da moroi ba SMP, iwulugi umurnia 30, iwa ba awena i'ila si'ai zi khalagu. Lau bale, saohagölö manö talifusöda e. Böi manofu-nofu ndra'ugö sa'ae me no i'ila zi khalagu. Ritu gulö, ya'ahowu manö Ritu. Sanögi Erit Zega, ya'ahowu Agus göi, ya'ahowu zi talu luo KKE, ya'ahowu Kristen Protestan göi, ya'ahowu ka. Fa'ema ngowa-ngowaigu khö ni'omasi'ögu ya'ia da'ö ga titik-titik. Be khöda sambua jembatan Kak Yose. Fini Halawa ya'ahowu Bang Yofri göi ya'ahowu manö talifusöda Bang Yofri. Sa duriada ba zi talu luo ba zi ma'ökhö iada'e Bang Yofri. Lau tabe ginötö khö ndra talifusöda. Halo ya'ahowu. Oh, ya'ahowu. Ya'ahowu talifusöda. So moroi da? Moroi khö, njane da moroi khö Redison moroi ba Kecamatan Semambawa, Kabupaten Nias Selatan. Nias Selatan da, lau Semambawa Edison. Lau talifusöda, haiwa. Gamaedolania moroi sawa da'ö. Tamane ya, gamaedola andre heŵa'ae no asese tarono, ba kita oleh manö ua. Lau. Imane-mane ba gamaedola zatua. Ya'ugö ba ya'o, na ö'ila maömaö, ba lö iböbö ndra'ugö si no toböbö. Ya, ya. Ba ya'ugö ba ya'o, na lö ö'ila maömaö, iböbö ndra'ugö si lö toböbö. Ya, ya. Nah, ada-ada na da'ö geluahania da'ö Kak Yosi. Wawena na ta'ila tawa'ö-niwa'öda, heŵa'ae lafalu'ulu'ugö khöda, na ta'ila ta'efa'ö ita, ba lö iböbö ita si no toböbö. Ba na lö göi ta'ila taŵa'ö niŵa'öda, ba hewöi na toböbö, ba iböbö ita si no toböbö, faböbö khöda. Ya, ya. Da'ö geluaha gamaedola da'ö. Lau. Lau, ba tola sa'ae ufagese ndra'odo ba Mama Eva ma fangowaigu. Tola talifusöda wa tebai andrö. Lau ba khö kaka wa saohagölö me no akan telefonku. Saohagölö da talifusöda, saohagölö. Ba u'owai göi ndra talifusöda si no gabu-gabu, si oföna mege no andre, he Pendeta moroi ba Tamando'a, ba he göi Bapa Ama Frasi Halawa mege no, so wadogu da'ö. Lau. Ba tera-tera göi Bapa Ama Gres moroi ba Lotu. So zi tertarik ndra'o göi ba gamaedolara mege si dobu andre, ba Bapa Ama Frasi Halawa, ba Bapa Ama Gres. Lau. Tapi da'ö göi zinangea amaedola, niŵa'öma andre göi ba khö pemerintah andre. Böi implikasi ami nifotöi ba hadia bantua. Ena'ö göi börö masyarakat andre, da'ö zamili ami, da'ö zame'e ami yaŵa. Ya, ya. Tapi ba da'ö göi ni'andröma göi keluhanku moroi ba Kecamatan Semambawa andre, ya'aga andre, no oya göi lala salururu ba khöma ba da'a andre, tebai lewa itörö hoga, tebai masuk motor. Ya, ya. Ada mena maŵa'ö khö Bapak Kepala Desa atau Bapak Camat, numalö ba kabupaten, ena'ö segera nituntaskö lala da'e ena'ö tola mibe'e ma'ifu zinangea bantua si göna ma'ifu ba lala si no agaruru da'a. Ya, ba hulö zi manö ua me no ua labe'e khöda ua zinangea ua bua wangerönia ba gamaedola no mege andrö ira Bapa Ama Frasi, ba Bapa Ama Gres moroi ba Lotu. Lau, saohagölö. Nah, fefu-fefu mane bo mane ita ba zi ma'ökhö andre, ya'ahowu. Ya'ahowu, talifusöda. Ya'ahowu, saohagölö. Ada lagu-lagunia ada zomasi'ö? Omasido mangowalu moroi khö Yunus Gea. Omasido mangowalu. Ya'ahowu. Lau, saohagölö talifusöda e, sinunö ni'andrö talifusöda andre wa göi omasido mangowalu da lau le. Ba wadeu da'e. Lau tamane ba tola tatowugö wöi talifusöda e. He samina na tabe khöda si sambua sinunö si tobali fonara dödöda ba acara Hadia Duria andre khöda talifusöda Remius Jege, ya'ahowu manö talifusöda e, saohagölö. Me no fao ba acara Hadia Duria khöda ba si talu ba zi ma'ökhö iada'a na. Nah, taŵa mege tabe wa si sambua sinunö si tobali fonara dödöda. So göi talifusöda Laoli Markus, ya'ahowu manö, Yurlina Lafao göi heisa duriada, Naica Zai göi ya'ahowu ka, heisa duriamö kaka, tola fa'ema wangowaigu mena'ö si oföna khö kaka Yosi, so göi nono si kecil. Tasia Zai. Lau bale saohagölö, ya'ahowu me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Na sambua zinunö mege tabe ua moteu ina ye zinunönia. Moteu ina, moteu. Duria ami ira talifusö fefu sama mege zinunö si no tafondrondrongo si tobali fundara dödöda, moteu ina, sinunö da'ö mege si no la'andrö ira talifusöda. Nah, so göi Ronis, ya'ahowu ka, ya'ahowu moroi ba Medan Lubuk Pakam da'a. Lau bale saohagölö nakhi, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. So göi FNI Halawa, ya'ahowu kaka, ya'ahowu Ria, so göi Darwin Waruwu, ya'ahowu Tanö Niha ka, salam moroi ba Purwokerto. Jabar, ya, ada göi zinunö talifusöda andre Niha Hili, Darwin, ya, saohagölö talifusöda Darwin. Tasia, lagu Maena terbaru ya, si alukho ka Yosi, judul mena'ö Forö Hambae. Lagu Forö Hambae, Winda Zebua, ya'ahowu, wanae Winda. Ya'ahowu, moroi ba Bandung, lau bale ya'ahowu, ira talifusöda si so ba Bandung. Tulus Dohöna göi, ya'ahowu kaka, ya'ahowu. Böi olifu manga, lau bale saohagölö. Remius mege, haena sehat-sehat mantul Remius. Salam dari tanah perantauan ka Danau Toba. Oh, Danau Toba, Bang Yofri. Ya'ahowu, talifusöda Bang Yofri. Heisa duriada. Agus göi, ya'ahowu ka, tola fa'ohe'ö duriagu ka, fakhöndra satuagu moroi ba Mbawölato melalui RRI. Lau bale hana wa tebai andrö, faeha göi zi so ba dödömö. Lau, so nasa Marlina Lase, ya'ahowu kaka Yosi, salam moroi ba Medan. Merdeka, merdeka, Marlina. Ya'ahowu kaka Yosi, ya'ahowu Remius mege da'e. Nilas göi, ya'ahowu Nilas. Iŵa'ö talifusöda boleh ka Yosi, hadia zi tola da'a ba Windra Zebua. Ina Rois göi ya'ahowu mane, Telaumbanua, ya'ahowu kaka Yosi, ya'ahowu talifusöda Telaumbanua. So göi Windra Zebua, be'e nomor HP kaka, tolonglah. Nomor HP hadia da'a ba nakhi. Ya, itu sedang siaran langsung ada. Ya'ahowu kaka Yosi, ya'ahowu, so göi Telaumbanua mege, fa'ema wangowaigu khöra mamagu, Ibu Ina Ari ba Nono Waembo Hiligara, wa'ö khönia kangen sibai ndra'o khönia. Lau bale saohagölö ya, Murni Wau göi, ya, isa manö duriada Murni Wau. Lau, tatu manö tabe'e nasa ginötö khöra talifusöda, tatema telepon. Halo, ya'ahowu. Halo, ya'ahowu, Kak. Halo. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu talifusöda, heso moroi da? Ina Anggun, moroi ba Hili Waedo. Lau talifusöda, haiwa'ö gamaedolania? Amaedola kalö. Ya, iya. Hulö amaedola si no tola mana ba dania. Lau bale. Ufauka mbulu-mbulu, ufauka dalimbo, terus sama sosona soso. Geluahania, wa'oya mege me tahalö ba, ta'e ba, tesa dulu te'i. Lau. Na, tola fa'ema wangowaigu. Ha, na wa tebai talifusöda e tola, ha kösia ya'andrö. Na, si no bergabung mege, so mege ba, si no bergabung nania mege kaka. Lau. Fefu manö zi no bergabung, si no bergabung. Lau. Fefu manö ira. Ba tölu wadu zinunö ba kau. Hadia zinunönia da nakhi? Zinunönia da bale. Lau bale nakhi. Na fakhamö dania, börö ya zinunö si no la'andrö ira talifusöda, ya tögi dania ba fabali ita ba acara ni'omasi'öda andre. Saohagölö. Saohagölö dania ba zinunönia sorandrö. Lau bale saohagölö, ya'ahowu. Lau. Oke, ya'ahowu. Lau. Tatouga nasa so talifusöda Bestiku Selvin Menrafai, ya'ahowu Kak Yosi. Tola ta'andrö lagu judulnia Basori, Basori kaka. Lau bale. Eben göi ya'ahowu Bang Yofri mege no e. Hena sehat-sehat manö talifusöda Bang Yofri da'e. Ina Rois mege no, sehat-sehat manö göi gada Ina Rois. Nah, haiwa nasa talifusöda andre, ya, talifusöda Ina Rois, böi ua Masuk ba yani talifusöda e. Ba komalnia e, börö ya'ita da secara langsung da'e acara Hadia Duria khöda ba acara Pro 1 RRI Gunungsitoli. Iya, fema ngowaigu khö mamagu, bapagu, talifusöda Winda Zebua, labale saohagölö e. Mom Angel göi Jennifer Halawa, ya'ahowu manö, salam moroi ba Bandung, ya'ahowu moroi ba Bandung ya. Sanögi mege Telaumbanua, fema wangowaigu khö ndra mamagu si so ba Nono Waembo Hiligara, moroi khö nonomi si toröi ba Pul Banyak. Ba Pulau Banyak da'e. Tober göi, yaiwa talifusöda Tober Jaya, ya'ahowu manö talifusöda Tober. Agus göi, haiwa ba da'a, fema wangowaigu khö mamagu Ina Yasi, moroi ba Babalato Idanö Gawo, lau bale saohagölö me no fao ba acara andre e. So göi Murni Faruwu mege no, ya'ahowu kakada moroi ba Medan. Lau bale saohagölö e, me no fao ba acara andre, so nasa Suh Waruwu. Ya'ahowu ka, fa'ohe wangowaigu ma'ifu khö ndra talifusögu ba Burune moroi ba Papua Barat. Wah, Papua Barat. Ya'ahowu ndra talifusöda so ba Papua Barat. Oh, SDL göi, ya'ahowu manö e. Ya'ahowu kaka Yosi, request lagu Soriri Tödö, User. Lau bale User, saohagölö. Tabe nasa, oh, Tante OS Daily. Ya'ahowu Tante, ya'ahowu nogu e. Saohagölö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Wa'ö khö mamagu Ina Yasi moroi ba Babalato Idanö Gawo, kaka kangen Ga Agus alias Gusu. Lau bale na no irongo da'e, ya, syukur. Balaki Lawölö, ya'ahowu manö, syukur Balaki Lawölö. Abang Satu göi. Eka hana itugu, itugu hadia da'a. Ta'andrö saohagölö na itugu awuyu-wuyu e. Mina Lau lege, ya'ahowu ka Yosi moroi ba Pekanbaru da'a, lau bale ta'andrö saohagölö. So göi Hegea, aiwa ba da'a talifusöda andre, ya'ahowu, fa'ema wangowaigu khö mama bapa si so ba Gola Yama. Saohagölö ya'ahowu talifusöda e, moroi ba Padang kaka e, request lagu Soriri Tödö, talifusöda User da mege. Lau bale saohagölö User, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Lau tamane wöi da'ö talifusö, tenga lö omasi tafao manö ba acara ni'omasi'öda andre. Jaga ginötö, ba tamane fatua lö fabali ita sambua zinunua tafondrondrongo, ba na so zambö fao ba dödömi sagötö wefada ba acara ni'omasi'öda andre, u'andrö ba bolo dödömi, ba böi tabusi dödöda mahemolu zui falukha ita si mane si to'ölö ba acara Hadia Duria andre bözi 16 irugi bözi 1. Nah, tabe manö zinunö böi talifusöda ba gotalua oya si'ai mege zinunö si no la'andrö ira talifusöda andre. Tabe manö omasi do mangowalu manö wöi. Ye zinunönia. Saatnya RRI Sibolga menyampaikan buletin berita daerah. Ragam kabar terkini dari wilayah Tapanuli.